smo vrlo happy, vrlo zadovoljni, vrlo srećni, ali Rusi kažu, ovakvim trenucima kažu da vaj bitnijem za roditelji. Mile, pomoći. Kažu, vaj da popijemo za roditelji. U tom smislu, da popijemo za roditelje, sve naše naravno roditelje, posebno za one koji su rodili ne jednog nego dva sina. Gosom Veselin, Vesa, majka Slobodanka. Sad ćemo malo po južnoj pruzi da udarimo za sve naše roditelje, naravno i za sve naše majke koje su rodile između ostalog i ovakve momčine. Druga Rajeta neće, ovo je Paraba, njega više 15 godina. On je momčić. Najveća. Ovo momka zaista jedan od retkih momaka, priznaću ovako iskreno. Nedavno sam gledao film po Niki Laudi i James Hunt, Rivalto čuveno, gdje na kraju filma Niki Lauda kaže jedan od retkih ljudi kome sam se iskreno divio, koga sam poštovao i kome sam zavidio. Rusi kažu zavidi u bijeloj zavisti. Zavidim ti beloj zavisti, znači ne lošim, nego u najpozitivnijoj namjeri želim da porastim da budem kao ti. I Bora Stanković je to ispričao u jednom svom fragmentu iz Koštana. Kaže, poj, Koštan, poj, Čedo, poj, kako majka sina imala, čuvala, ranila, dan i noć toliko njega gledala, što nas sina duša zaiskala, sve majka davala, a si porasnaja si, nadošla snaga, mladost, puške, sablje, konji, lele, mašće, devojke. Koju devojku ne pogledaja, toliko njena usta ne celivaja i kose zamrsije. Na one odreče, nijedna ga ne prevari, a on sve gi celivaja, sve varaja i bola ljubija. Toj sam ja. Potaji bol, jadlije, prokletijelije neka čemerlija, dem li ga šta je? Eve, na novu ginu. Idem, pijem, lutam pomejane, dert da zaboravim, sam da me vrati, a sam me ne vraća. Zemlja me pije, noć me pije, i ova mesečina, i ona me pije. Ništa mi nije, zdrav sam, zdrav, a bolan. Bolan od samoga sebe. Bolan što sam živ. Od kako sam na svet progledaja. Od tog sam još bolan. Za Slobodanku, za Veselina, za sve naše roditelje. Bravo, majstor. Bravo.